Comme la grande majorité de la population mondiale, j'ai découvert David Fincher avec Seven. Et dans Seven, j'ai tout de suite été frappé par la grandiose musique d'Howard Shore. Dans The Game, du même Fincher, j'avais encore davantage aimé le côté sombre et étrange de la musique de Shore, avec ses notes de piano persistantes. Et dans un registre légèrement différent, j'avais été séduit par le générique de Panic Room, dans un style plus rythmique qui allait comme un gant aux immeubles new-yorkais revisités façon La Mort aux trousses. Sinon, avant Shore, il y avait eu Elliot Goldenthal et ses puissantes dissonances assez ondulatoires et surtout assez flippantes dans Alien 3, le premier long du sieur David. Après Shore, il y aurait l'ami Alexandre Desplat, en pleine carrière hollywoodienne, dans Benjamin Button. Ses sortilèges enchantés m'avaient vraiment séduit, autant que le couple glamour formé par Cate Blanchett et Brad Pitt, c'est dire. Mais je préférais encore les sombres volutes du génial David Shire dans Zodiac, que David Fincher avait eu la très belle idée de convoquer en souvenir de conversations secrètes de Coppola. Cela dit, dans Zodiac, il y avait aussi pas mal de citations que je kiffais. Par exemple, ce Easy to be Hard des Three Dog Night sur ce beau travelling nocturne et californien. Et puis bien sûr, le Inner City Blues de Marvin Gaye, ça fait jamais de mal. Ça m'avait fait penser à cette apparition quelque peu hallucinée du White Rabbit de Jefferson Airplane, avec l'incroyable voix de Grass Slick, dans cette ambiance bleutée tendance apocalyptique. J'étais presque aussi sidéré que Michael Douglas. Et puisque décidément David Fincher aimait la bonne musique, je ne boudais pas mon plaisir sur l'implosif Where Is My Need des Pixies dans Fight Club. À leur façon, Edward Norton et Helena Bonham Carter avaient l'air d'apprécier. Ça me fait penser que dans Fight Club, il y avait aussi la musique proto-électro des Dust Brothers qui n'était pas mal non plus. Pour en revenir aux citations musicales de l'ami David, j'avais un vrai penchant pour cette reprise musclée de ce classique de Grieg dans le hall du roi de la montagne, judicieusement superposée à cette haletante course d'aviron dans The Social Network. Fincher aimait Bach aussi, la preuve dans Seven avec la célèbre suite en ré sur des images infernales de Dante. Pas de Joe Dante, hein, plutôt celui de la Divine Comédie si vous voyez ce que je veux dire. Toujours en bibliothèque, j'avais été comme hypnotisé par cette voix céleste tout droit sortie du Stabat Mater de Pergolèse dans la série Mindhunter, saison 2, 3e épisode, réalisé par Fincher, of course. À part ça, comme moi, et comme Cate Blanchett et Brad Pitt, Fincher aimait l'irrésistible son de trompette de Louis Armstrong.
Et toujours dans Benjamin Button, cette prière des Platters, tout aussi irrésistible. Sinon, dans la série Mindhunter, l'ami David m'avait gâté question musique. Avec une prière d'un autre style, signée Roxy Music. But what goes on, what to do there, better pray there. Mais aussi Psycho Killer, qu'est-ce que c'est? Des Talking Heads. Psycho Killer, qu'est-ce que c'est? Sans oublier un peu de Bowie, ça fait jamais de mal. Pour en revenir à Benjamin Button et à son couple ultra glamour, Brad et Kate avaient l'air de bien s'amuser sur le twist and shout des Beatles. Tout ça m'avait donné franchement envie de prendre un pinceau pour venir les aider. Et oui, je suis comme ça, une chanson des Beatles et je réplique immédiatement. D'ailleurs, Fincher en avait casé une autre des chansons des Beatles. Baby You're a Rich Man, morceau allégorique à la fin de The Social Network, pas mal non plus. Bon, qui dit les Beatles dit les Stones. Et là, ça m'a rappelé qu'avant de se mettre au cinéma, David Fincher avait réalisé un bon paquet de clips, comme celui de Love is Strong avec Jagger et Richards, Bigger Than Life. Dans un autre style plus brûlant, j'aimais bien aussi cette reprise du Hello Woman des Doors par Billy Idol et son cérémonial baroque et glamour. Du glamour, il y en avait pas mal aussi dans le clip de Freedom de George Michael, avec en special guest star Linda Evangelista, rien que ça. Évidemment, j'avais été particulièrement sensible à la présence fantomatique du grand Christopher Walken dans le clip de Bad Girl. D'ailleurs, Fincher avait également réalisé le superbe clip de Vogue, et là tout de suite, je me demandais pourquoi il n'avait jamais réalisé de comédie musicale. Dans un autre genre, un de mes Fincher clips préférés, c'était assurément celui, plus abstrait, de la chanson de Nine Inch Nails, Only. Bon, Nine Inch Nails, c'était bien sûr Trent Reznor, et Trent Reznor allait vraiment faire son retour chez Fincher en compagnie de son camarade Atticus Ross dans The Social Network. Ça m'avait particulièrement impressionné au début du film quand Jesse Eisenberg fait du rap sur les coups de boutoir rythmiques du duo Reznor-Ross. On ne change pas une équipe qui gagne, et Fincher avait naturellement poursuivi avec les deux garçons dans Millennium. Et c'était encore mieux dans un registre insidieux et angoissant, ou plus métallique, avec Mara Rooney à la fois brune et blonde. Dans Gone Girl, Reznor et Ross avaient œuvré dans un registre plus minimal, et c'était pas mal non plus.
D'autant que Fincher en avait profité pour glisser un petit hommage à Dreyer dans le frigo. Et puis il y avait Mank, où Trent Reznor et Atticus Ross s'étaient essayés avec bonheur à l'électro-rétro. Voire même à l'électro-swing. Et ça me plaisait bien aussi, surtout sur cette séquence de tournage d'un western parfaitement rythmé. Je pensais en avoir terminé avec David Fincher quand tout à coup m'est revenu à l'esprit ce son de piano un peu lointain et ces images Super 8 venues tout droit de l'enfance. On aurait dit du Jonas Mekas, mais non, c'était le début de The Game. Dans la musique, il y a toujours un secret. Et le secret ici est très simple. Comme vous, comme moi, David Fincher est un grand mélancolique, mais il ne veut pas que ça se sache, et c'est pour ça que je l'aime.